En 1820, en el puerto de Hollow, un pequeño pueblo pesquero en la costa de Inglaterra, ocurrió un evento que dejó a todos perplejos. Un barco fantasma, el Mary Celeste, apareció de la nada, navegando sin tripulación. Los habitantes, aterrados, se preguntaban si era una señal de mal augurio. El barco había desaparecido misteriosamente en 1872 y su reaparición en Hollow fue un enigma. ¿Cómo podía un barco perdido en el Atlántico regresar sin tripulación? Los expertos investigaron, pero nunca encontraron respuestas. El misterio del Mary Celeste sigue siendo uno de los enigmas más fascinantes de la historia marítima. ¿Podría ser que el mar guarde secretos que nunca conoceremos?